Россия Федерацияның саблығ пилоты Пётр Аткининнің хумартхызына чарылған турнир пӱӱл пазох прай Сибирьдегі кічіг частығ кӱресчілерні чығды. Иди пис регионның командалары Ағбан пилтіріндегі «Химик» стадионзар 8-14 частығ олаңай кӱресчілерні ағылғаннар. Пу турнирге каждый чыл килчелер прайзы. Но мин пілбинчем, наверное, минзер килчелер, наверное. Аннаңар мин Красноярск Сайтиевский турнирге чӧріп, прайзына пиргем, хығырғам оларды. Но олар килгеннер, вот, и аннаңар прай федеральный, Сибирский федеральный округ прай чыыл парған мында. 200 азыра кізі, мин сағынчам. Ну, мағат, мин сағынчам, мин ӱгретчем. Ахча чох улуғ марығларға сых полбинчатхан аалдағы палаларға мындағ улуғ турнирлер уғаа килістіре полчалар. Пу ох сылтағнаң орындағы тренерлер пеер прай палаларын ағыларға кӱстенчелер. Піс килгебіс Асхыс районнаң, Кызлас аалдаң. И пістің, ниме, Хойзыдаң. Пістің прай Кызласский школадаң 16 пала. А пу Пётр Алексеевичтің турнирінде читінҷізінде каждый чыл араласчабыс. Пу турнирде пістің, ниме, опыт алып алчабыс. Ниме, пу турнир кӱстіг турнир. Чыл сай ыраххы аалҷылар аразында Новосибирсктегі кӱресчілер полчалар. Олар пістің кибіс соонаң кічіг частығларға кӧрілген Россия маринда удаа сыйыхтығ орыннарға читчелер. Хакасиядағы даа кӱресчілер олардаң халбинчалар. Ибдегі хатығ хабыстар соонаң кӱстері тый парған хыстар улуғ марығларда ідӧк постарын турыстығ кӧзіт полчалар. Хызыҷахтар Смоленск город чӧргеннер. Анда Владимир Гавриловичтің ученицазы Мария Тюмерекова 51 килограммда ікінҷі орын алған. Паза кадетский возрастта Сагалакова Алена ӱзінҷі орын алған. Пу марығны ідӧк Пётр Алексеевичтің сӧбірезі, Аткининнер роды, Ӧӧркі Чӧптің депутаттары, аймахтағы ӱлгӱлер чахсы кӧдірчелер. Олар пабазын, туған чағынын паза хада тоғынған арғызын улуғлап, чиңісчілерге алынҷа сыйыхтар тимнеп килчелер. Аннаңар Ағбан пилтір аймааның таңмазы Пётр Аткининнің турнирі мының мындар тилеріне пірдее ікінҷілес чоғыл.